kau atu ia i lona suafa. A ia outou faailoa atu i nuu ana mea na fai. A ia pepese outou ia te ia. A ia outou fai pesega ia te ia. Talatala atu ia outou i ona vavega uma lava. Se i e afio ese mai lou nofoalii, Ae seei ane i ou viiga. Seei. Tatou tatalo. Vii foi ae o matou loto i lenei taeao fou ma lenei aso fou lo matou Atua. E silisili lava oe i mea uma. Matou faanaunau atu i lenei taeao fou, aemaise foi lenei aso fou lo matou Atua i lau afio. Tama matou faafetaia oe ina matou toe maua lenei aso matagofie. Lalafai mai o lau fanau, aemaise foi o le soifua manuia o lau fanau i lenei taeao. Matou te faafetaia lou agalelei ala i lou alofa tulai. Lou alofa faasoa mo i matou maua lenei avanoa mafai ona matou nofo atu ai i luga o lenei laulau le Alii aua lava lou finagalo paia. Aua le faafofoga a lau fanau aemaise lou atunuu pele o Samoa, aemaise le faafofogaaga a lou atunuu o e o matamata mai ma maua lenei polokalame. Matou te faafetai ai ia te oe le Atua ua matou te ioe e te le tuulafoaiina i matou i so o se mea ma so o se taimi. Toe faafetai atu ia te oe le Atua ina ua toe faafoi mai lo ma ola, aemaise le soifua o lau fanau i lenei taeao fou. Matou te auauna ai pea mo oe le Alii aua lava lou finagalo. Matou tatalo le Alii e faafetai mea uma, faafetai i le malosi, faafetai i le ola. Ae sili ona matou faafetai i lau faamalologa i le toe foi mai o le matou ola fou. Foi ona toe maua lenei avanoa matou te auauna ai pea mo oe. Agalelei lau fanau le Alii e, e o maua ma lenei polokalame o faalogologo mai luga o le ea o fea lava o faalogologo mai ai, luga o le taavale, totonu o falefaigaluega, o luga o tofaga i totonu o aai o maota gasegase, aemaise le Alii e, ia o totonu o falepuipui. Aleluia. Na matou tatalo le Alii ia oo atu ai le agalelei o lau afio. Ai foi o maua i mafatiaga o lenei taeao le Alii e, a matou tala ia te oe le Alii e faamolemole. Avea pea lau upu e fai ma vailaau aoga. Ia faapena ona momoli atu ai se feau i loto ma finagalo o mafatia i lenei taeao. Ia avea lau upu e fai ma vailaau aoga, ala ai lau faamalologa. A o ai foi o mafatia i mafatiaga o lenei lalolagi le Alii, avea lau upu e maua ai se filemu. Matou tatalo manatua pea si o matou atunuu pele o Samoa i lenei taeao i tatalo, e le galo lava lo matou Atua. E fai pea la matou galuega o le matou nonomanu ia te oe ona ua se manuia o si o matou atunuu. Fea lava le Alii o taputapuai mai ai lau fanau, Samoa i atunuu mamao, Samoa i Samoa, aemaise o Niu Sila nei le Alii. Manatua le tatalo o lenei taeao, ia i ai le agalelei. O ai foi se tasi le Alii e o fai lenei polokalama ma fili, o itagia o ma tagata le Alii, ua ma tatalo ia te oe faamolemole, se i e faamanuia i o latou loto. Faamanuia ia i latou o e o faifai mai ma itagia lenei polokalama le Alii, ae ma te alagaina pea lou manumalo, ma fau pea lou malo le Alii. Talo faamanuia lenei taeao, faamanuia lau auauna i faatonu, aemaise foi o lau auauna le Alii o nei ma ai lenei taeao. Le a se feau, le a foi lou finagalo le Alii e te aumaia e talatalanoa ma faasoa lenei aso. Ia agalelei oe o lo matou Atua. Faamanuia mai lenei taeao, le Alii ona o Iesu. Amene. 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 Ia, viia le Atua, toe ofo alofa ma faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso le tatou Alii ma le tatou Faaola i lenei taeao. Soifua manuia, soifua maua i lenei taeao Samoa lou atunuu pele, auauna totofi a le Atua, ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i fanuga lelei o lenei taeao. Manatu o lena ua soifua manuia ma alafai mai fanuga o lenei taeao, ia viia le Atua. Auauna totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga, fea lava o e maua mai lenei polokalama, ia o le faafeiloai ma le faatalofa. Faatalofa i tupu ma ee o si o tatou atunuu. Faatalofa atu i le aufaitoo ma le aufaitofa o fuafualoloa Samoa, fea lava o maua mai ai. Ia faatalofa atu i lenei taeao le Global TV Channel ia te oe i lau faafofogaaga, aemaise foi o lau maimoaga i lenei taeao. E faatalofa foi i alo ma fanau, aemaise le tupulaga o lalovaoa o Samoa, ma le lalolagi atoa o lo o maua mai lenei polokalama i luga o le ea. Ia e faatalofa atu, faafeiloai atu ia te oe tama fanau a Samoa. Ia ae le galo ai le faatalofa i nai o tatou matua matutua o taputapuai mai ma tui mai le mulipapaga o fai le faiva o le tapuaiga i laoa ma maota o fea lava o e maua mai ai. Ia viia le Atua i lenei taeao, faatalofa atu ia te oe le Suafa manumalo o Iesu Keriso, tatou Alii ma le tatou Faaola. E le faagaloina foi i latou e o faataotolia i mai o le tino. Te manatu nga ke maua mai luga o lou tofaga, i luga o lou moega, o fea le mea nga ke taoto'oto ai, ma maua mai lenei polokalame. Avea lenei polokalame se polokalame e faamanuiaina ai oe ma auala ai le faamalologa a le Atua ia te oe lenei taeao. E ala i le upu a le Atua. Ia o le ma tatalo, e leai se auro, e leai se ario, ia ua lava le suafa o Iesu Keriso, le suafa lea e malolo ai oe, e malolo ai maua i lenei taeao fou. Ia, faagaloina foi si o tatou atunuu, e ao lava ona afe atu ia Samoa, faafofoga mai Samoa, le Palemia filifilia, le Kapeneta filifilia, o le ma faatalofa. Faatalofa atu i suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Manatu o lena ua sologa lelei ma ua see foi le sa o Samoa o le faatuatua i le Atua Samoa o tasi. O le ma tatalo i le Atua ia agalelei ma faamanuia i le faigamalo filifilia o lenei taeao. Ia, o le faatalofa lea. So se tasi lava o maua mai lenei faasalalauga lenei taeao, faamanuia tele le Atua i lau faafofogaaga. Ia, ou te manatu Samoa, ia, e le toe malalaina lenei polokalame. O lenei polokalame, ia, tou te le o faalogologo mai ua fai atu pe sii se leo i se mea e le aoga. A o lenei polokalama ua ma auauna ai, o le a se mea ua aumai e le Atua ma te faasoa ai ina ia manuia oe, manuia maua, o le finagalo lena o le Atua, ina ia o tatou manuia faatasi e le gata o le tino, ae faasilisili ai i le agaga. Ia, o lenei taeao, ia, faatalofa lea mo i tatou nei taeao. Ae lelei pe a pasi atu loa i le susuga o le Faatonu, le susuga ia Mike Reta, ia aua se faasoa mo i tatou, se i o tatou talatalanoa ma faasoa ai, e ala foi i le upu a le Atua. Ia, lau susuga, faatalofa foi i lau susuga alii Mike nei taeao. Malo soifua manuia lau susuga faafeagaiga. Maleifua mai, ia, faafetai foi ou te vaai atu e fiafia mai lenei aso. O le tagata e olioli o le alii e. Amen. E iloa i foliga. Ia, ia, E iloa i le gaioi. Ia pei o le tulaga lena ua leaga lea ua e faafesiligia lou. Ae ou te vaai atu e te fiafia mai ona o lea na ou usu mai taeao e te susu mai. Afai o le o le lelei lena o le Atua, e fafagu i tatou i lea taeao ma lea taeao. Aua na ou le sau nei, ia e uma le aso lenei o e nofonofo atu e faatalitali au. Ae saunoa lau susuga, ae faafofoga sa vili fetaui lava le vili mai si ou uso lea taeao e fia mai se faafetai i le faasoa foi ananafi. Ia le. Ia ae foi lele faafetai foi ua maua ma le avanoa e maua se tala. Ou fai atu si ou uso, ua leva ona ou usu mai, ta loa fitu ae ou pau loa i. Malie loa. Ae o lea le i susu mai le faatonu. Ae ana faapea se mea ou te iloa, fai computer ma umi computer. Ae ke ua e vaai mai ola ua ou live atu. E o le isi mea lena e lau susuga le faatonu. Se faamolemole se i ao mai le faiga o le laptop. Leai, e le aoa oe i mea ia. Aua le, aua le fai faapitoa. Faamolemole lau susuga le faatonu. E le faapea e usu po mai au. Ae a la fai faaauau foi au mea i le susuga o le feagaiga ia lenai. Le o lo vaai atu ua lelei le lima o lau tama i le, o le tama i lau mimiga o le tama le laitiiti lea. A ua leaga ai la ma le tama se. Sorry. E makauli foi o, e makauli foi a o si o ka uso pe la popoa foi. Pe taatia i luga i amiomi leaga e mamafa. O iga afai la o le tele iloa po o le a le mea lea ua faaletonu. A ua vaai ua lelei lau iomi e toeaina ua alu le tamaloa ua ua lelei lava le iomi e toeaina. Le susuga i le feagaiga. A o lea la ua e saunoa mai ua leaga le. Ia. Pei o le tulaga lena o lea ou te musu e faasino atu le mea i lau susuga i le faafeagaiga. A se mea Ke ua mu se mea, a. Ke ua mu se mea. Pa se mea. Ke manatu aga faapea e, e, ou te iloaga fai le, le masini. Ae, e te tofa mai ai i lou fale e te le toe tausiu mai o la ua leva ona ou pinia atua le tala i le taeao Ia, ia, ia. Ia e soia ia. Ah, e i ai taimi e, e, ua foi na oo i ai le, le suesuega i le mea lea. Ia ma toe susu mai le isi taimi ua, ua ou live-ina atua le ta, ta polokalame. Ia, lena la. Malo faafetai lau susuga i le faafeagaiga, see atu le ta faatalofa i lenei taeao. Ia i uo ma paaga i le tatou auaunaga i lea taimi ma lea taimi i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia o auauna a le Atua, o uso ma tuafafine, aemaise i latou uma o lo o i luga o le tatou alaleo po o le tatou alaata, taimi uma ma aso uma, ia aua le momoliina o le upu a le Atua, aua e le na o tatou lea e galulue. E le gata o lo o galulue auauna a le Atua, ia lea foi e galulue si o tatou aiga, le faasoaina o le upu a le Atua i totonu o aiga, ia share atu i fanau, share atu ia i latou o lo o o lo o alolofa i ai. E o le tula, o le vaa e fautele. Fautele. Lea la e see atu ai le tatou faatalofa ia i latou uma lava lea ua pale mai luga o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Ia viia le Alii, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua lea foi ua maleifua mai i fanuga lelei. Ia, ua e silasila mai ma e maimoa mai, ia ua manofonofo atu foi ma ma vaavaai atu, ia o lo o maualuga pea le faamalologa a le Atua i si o tatou aiga. Momoli atu foi le faafetai tele i la outou tatalo aemaise o la outou faanonomanu i le Alii, ia o lo o manuia ai le misiona, manuia ai foi auauna a le Atua, ia aua le sailiga o le upu a le Atua e manava atu le ola aemaise o faamanuiaga a le Atua i o tatou aiga. Momoli atu foi le faafetai ma le faamalo i auauna o lo o tatou galulue, o lo o tatou auauna foi i lenei misiona ma lenei auaunaga, lea lava ua tatou tulai e fai le talaiga ma fai le mea ua poloaiina ai tatou e le Atua. Ia viia le Alii, e le gata o lenei auaunaga, ia o so o se auaunaga o lo o uioina ai le talalelei po o le finagalo o le Atua. Tele auaunaga, tele tama fanau o si o tatou atunuu, ia o lo o galulue, o lo o punonou ma talai le finagalo o le Alii. Ia avatu le faamalo, avatu le faafetai a le auaunaga nei, ia i lo outou galuega fai i lea aso ma lea aso. Malo le usu, malo foi le tauatai. Lea foi ua tatou savalivali malie atu i le faaiuga o lenei vaiaso lau Susuga i le Faafeagaiga. A, ma e ua le alofa o le Atua, ua ana faapea nei o se ola foi lele e uma faatau se faleoloa, oi, o isi taimi o kefi oe faatali atu lau Susuga. A, ae faafetai i le Alii, e fou lava le malosi. Ae le suia le alofa. E le suia. Le galue mai o le Atua e faaopoopo lava le malosi i lea aso ma lea aso. Ia, aua le faaauauina o tiute ma faiva o lo o tatou galulue ai. Ia, e le, e le faagaloina le ta faamanatu masani, a. Ia, e faatalofa muamua i si o ta tama matua le susuga i le feagaiga ia Fiu Alesi. Ia, ia. Ia ua matau atu o lea ua i luga o le... Manaia le faamanatu. Samoa e toe faamanatu atu nei taeao. Leaga o le taeao lenei o le breakfast malu taeao faaleagaga. Ia, ae le uma ai lava le faamanatu o le tatou polokalame. Vaai lou soifua maloloina. Vaai lou tino, mai lava i luga i lou ao seia oo i lalo i ou lofivae, vaai lelei po o i ai se mea o faaletonu. Vaai lou soifua maloloina pe i ai au fualaau. Carry au fualaau i so o se taimi e te alu malaga ai, ai au fualaau. Vaai foi ma ni au lole suamalie e ave. A i ai se faalavelave, a la i ai se mea e taunapa atu, a o la i ai. E faapena foi la le faamanatu i lau sa. Amene. Afai o laga e te faimalaga i luga o le ala, Samoa faamolemole faamanatu e vaai lelei lou sa ma taga'i ane i autafa, o i ai se pau ua faaletonu, leaga o lea foi ua i ai tatou i le vaitau ua amata ona timuga, ua amata foi ona tatou i ai i se isi suiga o le tau, Ia, ae lelei lava le oo mai o le sama, ia a o matagofie lau folauga i luga o le ala, a o e alu i luga o lou sa, faamolemole, vaai autafa, vaai luma, vaai tua, po o ola moli, aua leaga e i ai isi taimi e alu ai le tagata ae galo, na te le o iloa moli la i tua o brakes, o la e pe. E i ai la le taimi e te alu ai i le auala o la e, la e te tu taofi, ae leai se moli o ola. Tusa la e te tei lava i le mea lena e tele taavale lavea. Ua alu ma sau. Ae tu faafuasei, a la e sau mai lava lea i tua e le o sui lava le lea. Te i a maua tu faafuasei, pigi mai loma malae tua, aisea? Leaga e le i ai se moli o ola. A o le faamanatu o le polokalame, vaai au, au moli taofi la i tua po o ola. Ae le mafai ona e alu e vaai, ia vaai ae se isi e sau e oomi lau taofi ae tilotilo po o ola pe fai i ai le tagata na e alu. A lona, vaai se fale foi lele e faamalama uma le, a. Moni lava. Na e alu e faasolomuli ai le taavale, oomi ia i solomuli, ia oomi ia taofi, e te tilotilo koe te iloa atu, ina iloa loa le moli lea le ola. Vaai au salutimu, tasi lena mea e vaai lelei au salutimu o lau taavale po o ola, a, ina ne i te i ua lau timuga, e lelei lava le ki e ko le salutimu a o la e migoi mai. Ina ne i te i ua maua tatou ituaiga avetaavale foi la Samoa e alu ma le ma le pulumu foi lele, umi foi lele, e alu le taavale a la e pulumu a la e salu mai. Ia aua o le ituaiga avetaavale lena tatou i Samoa e ikia lena tatou i Samoa e soi. Ke loga la ia taavale la fai i le taimi nei. Pe fou a taavale la e avatu le ituaiga avetaavale lena Samoa sa vaai ai ita i aso ia. O le alu o le taavale. A la e salu, a, la i fafo le sili ma la e salu le, a, a le lena la e alu a le taavale, alu taavale a la e nofo le taavale i autafa. A la e alu a le salu a lena i le timu foi lele la e sau a la e alu, o le pulumu le mea la e salu ai. A, a le faamanatu, e le sefe lena mea. Leaga e i ai le taimi e te alu ai na o oe ia, faigata lea ua e ano i le saluga o lau tioata, ae galo ai le faalavelave e tupu ai. A o le manaia ma le faamanatu o lenei taeao Samoa, Vaai lelei lou sa, tapena lelei, vaai le vai o le tagivai, vaai le afi po o lelei le suauu, a. Ia, e te taunuu fiafia foi la. Ia. Pe a lelei mea uma. Ae a le lelei mea uma, e i ai se mea faaletonu, e te lagona foi lou le fiafia. E faapena uma lava lou tino, Ia. lou soifua maloloina. A le atoa lou soifua maloloina, e te faalogo atu lava e le atoa lou fiafia. Moni Ia, lava. Vaai fomai. Ia. Ai afai o i sau appointment i le aso lenei, alu e faataunuu lau appointment, ae ma tatalo atu ia i ai le agalelei o le Atua ma faamalolo atu le Atua i te oe. Vaai fomai, agalelei ma ia i ai le agalelei o le Atua e faataunuu lau appointment i lenei aso. Mo i latou uma foi o faafofoga mai la e fai latou appointment i lenei aso. Ia, vaai fomai ma faataunuu lau appointment. Ia manuia le appointment ma fuafuaga o lenei aso. Ia, o se faamanatu lena mo tatou Pastor i lenei aso. Ia, e isi mea manaia ma mea taua ia, aua e tele ia o mea tatau Tele mea tatau ona mataala ai ma faamanatu. A, o isi mea o taofi ia. Oi. O le isi au ki ngā kakangi mai taofi ala e kamia a. O kua ai le ua mea. Koe fiu ale taofi. Pei o le taavale foi lele e alu ala i lalo vae le taofi pei o le le uila foi le. Leai loa ma se taofi i ua ai. Tu loa i lalo ma se vae. Le a la le taofiga koe ua le saunoa mai i taavale foi ua leai ni salutimu ae faaaoga le pulumu e salu atu i fafo. Le a la le taofiga o le taavale ua leai ni taofi. Te i alu valaau ia tama. Ia, vaai a se mea foi lele iloa laulelei ia ma lautele koe kua i faataamilomilo a foi lele ia uma ae a le ia kua ia ua a. Ae le tau ia la ua uma taofi avatua leai ma se mea e ono a. Ia. O le tofu ai la. Ia. A le ngā ua vaai loa laau la e tu mai tu loa i e taofi. Ia. Ia e Samoa lou upu pele. Aua ne i tupu ngā mea. O le fautuaga, aua ne i tupu se faaletonu i afaina lou soifua. Lea ua fautua atu le polokalame a le Global TV Channel, vaai lou soifua maloloina, vaai lau taavale, vaai lou sa po o saogalemu i luga o le auala. Ia, faamanatu alii Pastor, aua leaga e taua ia o le mea lea o le O le isi vaega, a, aua e aoga e faamanatu. Na ona tuutuu ai i o, ia. Ia. Mo le siaki suauu. Te iloa la oe. E. O au e kau maua i le mea lena. E. Ni foi o lau taavale alu ma le fanga suauu. Ia. Leaga e leai se mea faaletonu. A la e taatia le fanga suauu la le tele la e taatia i tua. E. Leaga e i ai taimi ua taugatā, taugatā foi e fai le suauu. E i ai lava le isi taimi e ua mumu mai le moli, a la e lou. E. O lota mafaufau ta te laku loa sui. E. Galo. Galo. A. Galo. A o le taua foi o lota tago e tau fafine le mea la e ta te manao e fai. Ina ia toe faamanatu mai e le tiga o le aiga i se taimi. Ia, ia. A o le suauu, soli. O le isi mea lena o le suauu e matuai augata tagata i le sui soli. e foi lele e utu suauu, e oo lava i le vai o le tanevai e augata. Aisea? O le galu. A o se taua ia, aua leaga e lelei lava la le pe i le tanevai, le pe o le tanevai. A o le mea la lea o le pe ua leai se suauu ae mu, a ua tatou vaai i taavale, a, blow up foi lele i luga o le auala. Te i ua alu alu lava te i ua pa. Ona o le tele mea o le leai se vai, leai se suauu. Na pe ua le space ae pa ai. Na pe, na pe o le space ae pa ai luma le afi. E tatau ona tumu. O vaega uma ia pei ona e faasoa foi i le aso ananafi, a, e taua tele le tapenaga. Manaia foi le vaega lea ua e saunoa ai lelei le faailoa foi i le tina, ia aua o le galuega fai faatasi, a, e alu atu lava e, e alu i totonu o le taavale, ia ona fai lea ia tina, se i siaki ane lava ta moli taofi po o okay, a. Ia, ae taua, e moni ma faamaoni aua e, o le, o le tulaga foi i le soauu lau susuga i le faafeagaiga faapea, a, le maimoa mai foi o si o tatou aiga, o le isi ave taavale, e faatali lava seiloga e leai se suauu, pe seiloga foi lava e matuai palapala le suauu. A, a o le manaia ia o le, o le lelei foi ma le umi o le, o le, o le lelei o lou sa, e le tau faatali seiloga e leai se suauu. E manatua o le mea lea o le taavale manaomia lava le sui o le, ia e aumai lava ia, ia aso ma taimi e tatau ai ona sui, a siaki atu ua tau palapala e tatau ona sui. A. O le tele ia o faamanatu mai, faamanatu lea faamanatu mai Tia Fili. A. Ok. Mai Tia Fili e vaai po o se suauu foi lea mo le avetaavale po o le suauu o le taavale. A, ae manaia foi la le mea lea ua faamanatu mai e Fili. Ei. Ia leaga e i ai ia avetaavale e o i luga o le auala la e faasuaava. Faamolemole Tema e le o se suauu e inu e le avetaavale. O le suauu e sui ai le taavale. Ae tautuana ma oe pe a faapea o lea e te alu faasuaava i luga o le auala. Ia. E le tatau ona e alu suaava i luga o le auala. Pe afai o oe o le tagata e taumafa ava. Ia. Faamanatu foi lea mo tatou. Ia. E umi lou soifua pe a e tausisi Tulafono. Aua ne i e alu i luga o le taavale a o la e te faasuaava. Ia. Ai lelei sau avetaavale ae e iloa e silafia o la e te faasuaava. A vaai se isi e ave le sa, e ave le lua taavale, pe ulia lou sa, ae alu e nofo i le isi pito. E vei atu i lou taunuu manuia, afai o sou atalii, ai sou atalii e alu e drive po o le tina o le aiga. Ia ae me'i lelei lau susuga i le isi pito e ave. Ae afai e te iloa e leai se avetaavale, ae na e te faasuaava, o le fautuaga, stop. Ia. Stop. Ia o le pese. Ia. And let me tell you, stop. Malolo lelei. Se i uma lou faasuaava. Ia ona e alu lea, e le tau aoaia atu e maua. A o se fautuaga ona avatu e tuu i ou autafa. A o le manaia ia o le tele ia pei foi ona e saunoa i le suauu. Ona o le mea pei o le mea pito i sili. E i ai la mea e foi lele o lea ua ta talanoa pea i le va lea ae ta te le i o i le taeao. Leaga o le ta faamanatu o le malu taeao, a, meaai faaleagaga o le taeao. Leaga e tasi lea mea manaia o le faamanatu o mea ia. Leaga e i ai le isi taimi e pei o le, o le, lea ua leai nisi suauu, ua e manao e sui lou suauu. Ia. Ae le lava lau tupe. Ia. Ae alu e ave i le fale isinia e te manao e ave ina ia sefe ai lou taimi, e te tigaina ai. Ia, moni lava. A o mea faigofie. Ia. O mea ia e faigofie, ou te tago lava au fai o lau, au e le avea lau taavale e fai i se inisinia. Ou te tago lava au fai. Ah, ou te tago lava au fai, ua aumai foi e le Atua le poto ma le malamalama ia te au, ou te iloa. Mea lea taua mo siosioga i so o se mea. Ia. Se a malepe lava le malepe ia ita. Tele mea malepe ia oe, ioe. Tele mea malepe, a malepe lelei o la ka taavale, a o la ka taavale. Ioe. Pe malepe ia au lau taavale, it's my own car. Ah. E malepe ia au lau taavale. E le manaia le pastor e. E manaia le mea lea. Leaga e alu e ave lau taavale ke mafaufau e ave e kope mai o le inisinia. Yeah. Ae alu atu la. Fai mea leaga, ah. E le gata foi ia fai mea leaga. A o le mea lea o le avatu i o le taavale i le mea na, ae tago lava oe e sui, e te mafai ona tago sui. Ae te alu atu i o le avatu i o le, e 500, pe 400, pe 300. Ae na o le suiga o le suauu ma se paka. A o nei mea uma, O mea ke tago a oe sui. Ia, mea faigofie. Faigofie. Vagana le afi ua i ai se mea o le afi ua tagi mea ua le mafai ona ou tago e fai. Ia. Ona ou iloa loa lea ua ou le lotea lau taavale. Ae taumafai e vaai se isi e fai. A ou alu foi la e ave se tagata e fai, pe alu e ave se tagata ou te iloa ou te masani e tago e faifai faalelei. Se ae tele foi inisinia faaletonu la ua i ai solo. Ia. Fai lau tala o au le tagata matuai e fai lau tala i tagata sa ave ai lau taavale. Tagata o le tatou atunuu, ae ou te le fia tau atua. Te musu e tau atu. Ae afai o la e faalogologo mai ia au ma tilotilo mai ia au, a, ia, faamolemole se se fai fuafua lau lau galuega. Matou atu foi e tatou atu foi e ave tatou taavale e ave e support ai ia, ia latou. Ia avatu foi sole matua le lelei lava le faiga sole. Pei foi lele ua fai e, e, e manao lava le tupe. A, ae Ae le faia faalelei. Leai se mea fai lelei. Au lavea ai. E au lavea soo tele le mea lea. E laka mai nei lava na ave lau taavale e fai. Na avatu lau taavale le i off le pepa. Ae off lava lau pepa, lau, le, le pepa o lau taavale. Ma oi le off taavale ma le auala. E le i faia le pepa. Na ou toe tigaina ou te alu e fai lau taavale. Ke loa le mea toe faaalu ai le taavale i luga. Masalo e 3000. Ae faafetai i le Atua na toe vili ai i o le ofisa e faamolemole e faasao i ai, toe faamatala i ai le mea na ave ai le taavale e fai. A o e faafofoga mai foi Samoa i le tala lea ou te tau faamatala atua, ia matala le faiga o lau taavale. Afai o lau taavale na o le ave la e, ua, masalo o le toe 2 masina off le pepa, off lau taavale ma luga o le auala. A ua le faia e faataunuua le faiga o le pepa, e te alu atu e aumai lau taavale fai mai ua off ma le auala. A o le a le taimi lea na alu e ave? A na toe vili le ofisa, faamatala le i ai o le mea lea. E toe aumai e le ofisa i le, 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 le avanoa, ke fai ai ke manao o le tagata foi lea e maualuga atu e sili atu lona ia. A tala na ke talanoa i ai. Taga lea o le tagata lena toe, toe sue mai le faiga o le taavale ma le aso na ave ai le taavale ma le aso lea e off ai le pepa. E pau la le mea e toe fai mai ke toe faaalu ai lau taavale. E toe totogi le 100 le, le pepa, le taimi lea e off ai le pepa. Na le pau lava masalo pe afai e 120 pe 130. Ah, na le pau lava le tupe e toe totogia, toe tuu lau taavale i luga o le auala. Na aumai lea o lau taavale e toe alu atu e fai le auala. Faigofie. Ona o le le malamalama o tatou tagata, lea na off auala i taavale ma le toe o e, ah, Maumau ai loa le tiai o taavale, o taavale lelei. Ia, moni lava. A o se faamanatu lena, faamanatu lena mo tatou Samoa, ai le lou sa mataala, ai lou sa mea faigofie ona fai, tago e sui penisi le suauu, sui sipaka, sui pau, o taofi, mea faigofie. Ia. Ae a faapea foi e te latalata atu i o i le mea la e te i ai ae te manao e sui lau taavale, fai fua. Mea mafai ona tago e fai, e le o le afi, a o le suiga o taofi, suiga o sipaka, suauu, mea na e faigofie. E leai se tau e sui. Taatia mai le afi, ia. Taatia le afi, ia. O le vai vela ma le samala. Tipoki vai, a punga le tipoki vai vela, ia, manaia. Manaia le tatou faamanatu foi i lenei taeao i le maimoa faafofoga mai o si o tatou aiga. Ia, e lelei lava le mataala, aua foi ne i ai se faatalalei, ia aua o mea lava faapenei e ono tutupu ai faalavelave ma, ma mea ogaoga e le tatau ona tutupu, ia ona o le faatamala. Ia, manatu lenei taeao Samoa, ia o le lau susuga i le faafeagaiga Tito lenei taeao i le maimoa faafofoga mai foi o si o tatou aiga. O lea e fai ma ou vaavaai atu i le ta autu. Ese foi le manaia o le galue mai o le Alii i lenei taeao. Tasi foi la lea faamanatu mo tatou. O le a sau mea o fai mo le Alii? Amene. Amen. E, e aoga foi le, le fesili. Ia, e fesili ai ia taita ia taita. Amen. Ma ota vaavaai lelei po o le a se mea o fai mo le Alii. Ia, po o le a foi so'u a galuega, o le a se mea o lo o galue ai. Aua e i ai isi tagata foi e tele ia o le tala, a, Ae le mafai ona. Ae leai lava ma se mea o faia. E leai lava ma se mea o. O galue. O galue ai, auauna ai i le Atua. Ia, ae manaia le faamanatu o lenei taeao, leaga o upu ia a le aposetolo o Petero, na ia faamafanafana ma apoapoai atu ai i le Ekalesia, po o le uluai Ekalesia, ona la o le, o le, o lea ua oo tonu mai foi lava i le taimi lenei ua tatou i ai. Amen. Ua oo i le taimi ua tele perofeta pepelo ua omai i le igoa o Iesu. Yeah. Ua tele le mau aoaoga sese ua agai mai. Ua tele ma le au tau faasese. Au tau faavalea. Le au tau faavalea. Ia ma tagata ua sue ia latou mea i finagalo o le Alii. Amen. Ae faafetai foi i le manai, malu taeao faaleagaga. Lea ua toe faamanatu mai ia te i tatou, ina ia tatou tutumau. Leaga e i ai talitonuga lau susuga i le feagaiga, e leai lava se isi o i luga o le tatou polokalame e le i aoaoina i le upu a le Atua. A, na tatou feola mai ai i Samoa, tuputupuae i Samoa, agai mai foi i nei atunuu. Leai na, na aoaoina lava tatou mai le upu a Sa, mai le upu a le Atua, a o tatou i ai i Samoa. E oo mai lava la i le taimi lenei, ia ae ua avea le, le oo mai o, o aoaoga sese ma le tele o le au taufaasese, ia ua tau au ina liliu ai mafaufau o tagata. A. Ae leitio foi le Tusi Paia ua tupu tele le malamalama. Moni lava. Tupu ai ma le amio leaga. Moni lava. Ua tupu tele le atamai, a ua tupu ai foi ma le amio leaga latou. Malie. Ma le tau faavalea ma le tau faaleaga le ia. Manaia la le, le mea lea ua e oo i ai lau susuga le Faatonu. So koe oo lava i tua i le ta polokalame foi lea o le aso, le aso o le faauuga, o le faatautoga. O au ou te le ofo i le mea lea na, na oo i ai le ta faasalalauga lea. Malie. Ma le ta polokalame lea. Leaga se i ou toe oo lava i leaga e tatau lava ona ou oo i ai. Malie loa. O le ta polokalame lea lea na, ia ou te iloa la e faafofoga mai Samoa. Lea foi faafofoga mai ia tapaaga o le ta polokalame. Leaga lea ua post le tagata i luga le ta polokalame lea. Lea foi la ua manaia ma le ta, ma le ta, ma le ta polokalame lea ua tau lelei ma le ta Leaga ne i te i ua e le tau i lou mafaufau ma e le faamanatu. Leaga o au lea faatoa ou te i nei ia. Lea ua e susu mai ma aumai le post lea na aumai i luga. O au foi la ua ou te i ai. A o au e ese lou, pei e mimini lou tino pe a ou tau se mea e fai mai au i se tagata i luga o le. Leaga ia te au faaiteitega o tago ai fua e fai se isi. Ma fai fua se isi e fai sau tala e oo i se, a, leaga ou te faaeteete lava. Ke mafaufau muamua au. A o le mea lea ua ou faatei ane i le taeao i lou usu mai sau osu fiafia mai. Pei ona ou faamatala atu i lau susuga i le ta polokalame ananafi. Na uma ou alu i le fale, na matuai aumai e le Atua le alofa, na tuu e le Atua le alofa i lou loto. Ou te alofa i lou aiga, i lau fanau ma lou toalua. Malie. Na ou alu atu foi i le fale la ua faamatala atu le mea na ou alu atu loa fai. Aumai lau fanau mai lou toalua, fai le matou tala. La la e faalogologo mai lau fanau ma lou toalua i le aso lenei, la e tapena le latou polokalame na nei. Malie loa. E talatalanoa ma faasoa i le upu a le Alii. Ae e faateia au lou usu mai nei i le taeao ae e saunoa mai ma aumai le post lea na aumai i luga. Ke le i toe fia tilotilo i le post. Ae afai foi o le ake loga le faalogologo mai le le susuga i le faafeagaiga lea. Vaeane le susuga i auauna a le Atua. Tasi le tagata. Fai mai le tau talalelei, o le a sau mea o fai mo le Alii? Malie loa. O le a sau mea o fai mo le Alii? E le o i ai se mea o taua atu ai lona suafa i le ta polokalame. Leai ma se mea e tasi pe lua. O le ta polokalame lea na fai, o le ta loto faafetai ma le ta laiviga o le polokalame lea na fai o le faatautoga a Samoa, ma le ta faafetai ia Samoa ma auauna a le Atua i le latou tapuaiga ma le latou nonomanu sa fai i le Atua. Ae leai ma se mea e tasi na ta mention ina ai le auauna lea na aumaia taua i luga. Ae ou te le iloa foi po o le a le leaga. A, so, ia te au afai o lea e te faafofoga mai le auauna lea i le ma polokalame i le taeao lenei, ou matuai ou faamalulu atu ma asu atu se vaimalu i lou finagalo. Pe afai o i ai se mea o faaletonu o le ma polokalame ua afaina i lou finagalo ua e nofo ai ma ave maua i luga, e leai ma se mea. Taatia le faofao, o le faofao a Samoa, o fao, Samoa la na ilia le faofao. Ae leai se mea o le a ave ifo maua i luga ma te le ilia se faofao faamolemole. Mea lea ua ou tatalo ai, tatalo mo oe. E sili atu lou atamai i le upu a le Atua nai loo maua. A o le ituaiga post lea na e faia ma e aumaia i luga ua afaina atu ai maua ma le auauna a le Atua aemaise o le Global TV Channel. E leai se mea a le Global TV Channel o faia. Ua afaina ai lou finagalo ma afaina ai lou suafa. Leaga e tatau ona avatu faapena mo lou silafia. Faamolemole, ua ou faamolemole atu i lau susuga. O le a sau mea o fai mo le Alii? Fai se mea ma e talanoa i se mea ma e saunoa i se mea e manuia ai se loto o se tagata ma ave ai le ola o le tagata i le Alii. Ae o le mea lea ua e faia ia maua, e le iloa po o le a le leaga a o i ai foi se ma mea na ma taua ai lou suafa. Mea la lea e faamalulu atu ai lou finagalo i lau susuga le feagaiga. Ia, leai, faamalulu atu i lou finagalo i lenei taeao. Faamalulu atu foi Samoa pe afai ua faafofoga mai, leaga e tatau ona faasao lelei tatou mataupu lea, ina ia aua ne i tupu, ia aua ne i o tatou feainai ona o le talalelei a le Atua. Ma te le o faapea ua matou e tali atu i lau susuga, leaga o le tala a Tusi Paia, aua ne i toe tali atu e tusa ma, a, ne i te i ua tolu ai vale. Ae ona o le matou e faamanatu atu i lau susuga faamolemole, e le o afaina po o i ai se mea ua mention ai lou suafa. A lea la ua ou talanoa atu, ina ne i le talanoa atu le faatonu, leaga ne i galo ma le pe tau faale talanoa atu, a lea ua ou avatua faapena. Faamolemole lau, a o le mea ou te ofo ai lau tau avatu ai le tala lau susuga i le faatonu. E ese lava le mea tau avatu ai lau tala lea ua tau ai le mea lea. O le mea lea na ou te i ai i le ta polokalame lea i le aso, aso lua a. Faatautau. Sa mai taimi lava na oo mai na fai ta polokalame a ta o atu i o i luma o le taiki. A ua ia, a le na faaali mai, 14 miliona i latou na i luga o le polokalame. 14 miliona le tagata sa i luga o le ma polokalame i le aso lua. Ola. E ofo. E fai so'u ofo alii Pastor i lea foi. Le auaunaga e leai ma se mea na afaina, a, leai ma se tatala na fai e mention se igoa. Pau lava le mea na tala i luga o le polokalame ma tatalatalanoa le upu a le Atua. Ae ta te ilia, pe na ili sau faofao i lea taimi pe na. Pe na i se mea na tau le fale i lou faofao fua le aumai o taua i luga le pe na i maua i ka faofao. Faamolemole lau susuga le Fofoga. Malo, malo le sausaunoa lau susuga i le faafeagaiga. Malo foi le tufa, malo foi le e faapena le soifuaga le tatou te i ai nei, faapena foi le e ia ona tau faailo atu foi i lenei taeao, leaga o le taimi lea o le aposetolo o Peteru i le taimi o le uluai Ekalesia, ina ua matuaʻi malolosi tagata ma mauaa tagata i le aoaoga o le tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. Ia ae na i ai lava ma le au faalavelave. Na i ai lava ma le au faasese. Lea la e fai mai le tala a Peteru i le uluai Ekalesia, Ia outou ia te outou, aua e sau le aso o le Alii, E pei o le gaoi. E pei o le gaoi i le po. Amen. So o le faafetai foi i lau susuga e lea foi ua e talafeauga lava le tatou mataupu foi i lenei taeao a. Ioe, o le mea lena lea ua oso ai lau tala. Aua e pei o le o le agaga lena foi lele e le o se taimi o le toe fetusitusilima. Yes. Amene. Ia le Alii. E le o se taimi o le toe fefinaua'i, e le o se taimi o le toe Fefulituaai. Fefulituaai o fanau a le Atua. Ia, a o le taimi o le tatou tu faatasi. Tu faatasi, galulue faatasi. Galulue faatasi. Ia, ae aua le toe faamasino. Oh. Faamasino. A o lea e manino lava le tala a le Tusi Paia, a, e galulue faatasi mea uma mo le a? Mo le lelei o le viiga o le Atua. Ae afai o ituaiga mea lea lea e fai o tau fai atu o tatou e fai atu le upu a le Atua, ae faasaga mai o isi foi auauna a le Atua, a o e na mua i malae. Malie loa. Tele lo latou atamai e le gata o le tino, ae tele foi lo latou atamai i le Tusi Paia. Aua la ia nofo le tama mafaufau, aua ne i avea lona atamai. Leaga e le mafai ona sese le tala a le Tusi Paia. E faaaoga e le Atua tama valevale e faama ai le mea poto ma le mea atamai. O le a tatou faatauvaa po o le a tatou valelei i le upu a le Atua, ae a ua faagaagaina tatou e le Atua, e ma ai lava le tagata atamai, e ma ai lava le tagata malosi. Aisea? Leaga tatou te faamoemoe i le Atua. Leaga o lea tatou te gagana ma tatou tautala i se mea ina ia manuia ai Samoa. E le gata ina manuia Samoa, a ia manuia tama fanau a Samoa. Tatou te le o taumafai, po o ta taumafai e avatu se mea e faaleaga ai se isi, faaleaga ai se auauna a le Atua, pe faaleaga ai se isi. Amen. O ananafi lea sa avatu ai foi le ta fautuaga, ma le manaia o fautuaga e avatu. E le gata na fautua mo si o tatou atunuu i le avega o lana taavale, fautua mo si o tatou atunuu i le soifua maloloina, aua e oo ia taua ta te mamai foi. Tatou te o uma i mai o le tino. A, e le gata la mo taua, ae mo si o tatou aiga faalogologo mai aemaise o si o tatou atunuu. Lea foi la ua ta vaai atu i le post lea ua send mai luga, a, ta te le nofonofo ai. E tuaia a o lau susuga, leaga o lau susuga e ona le pule, leaga la e sau i luga, o le Global TV Channel. A, ae tuu atu ai, ae tuu foi ma post ai i luga tagata sa tuu i luga lau susuga. E le o i ai ma se mea o mention o ua i suafa o le tagata lea. Ia lea ua sao, a, o le tiapolo e sao ai ia Gemma. Talofa e, ua taumafai lava le fili e suesue mai se mea e faaleaga i auauna a le Atua. Malie lava. Afai o maua mai e si uso auauna lea, faamolemole. A tatou tutu faatasi mo le fauga o le Malo o le Atua. Malie E le o se tatou o i luga e tau faaleaga po o ai e lelei a o ai e malosi a o ai e tele lona atamai, no. Lea tatou taumafai e faufau le Malo o le Atua ina ia, ina ia tasi tatou, ina ia toe faafoi uma mai ina ia tasi le mea e tasi. Ae afai la o le mea lea lea e fai nei tatou te tau toe solomua, sao ai lea o le agaga foi lea faa-Samoa, ua toe pulu lava le vaa o tia ia tia. Ah. Ae faamolemole, tatou galulue faatasi. Seivagana ua e faalogo mai ua mention atu lou igoa, ia ona tau i ai lea o se afaina o lou finagalo. A o le mea lea e leai ma se mea o matau ai lou suafa, pe taua ai foi lau ekalesia, o sou sootaga. Ia lea ou te vaai atu te, o le sofa. Ah. Ia ou te iloa po o le a le ta mea na fai i le sofa, e ta te le i ilia se sofa. Malie lava. Lau susuga o le Faatonu. Malo, faafetai. O le lagona lena o le finagalo foi lea o le susuga i le faafeagaiga ia Tito. Ia, ae pei foi o le ta faasoa i lenei taeao, tele ia o tagata, aua e, o lea e mulimuli nei ou iloa, ma ou faasoa atu i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o le tele ia o i latou na fesootai mai ma faailoa mai, ia, e ta te le iloa se mea o tupu, ae o le uiga o le tala foi lele i le, i lo taita loto faafetai le Alii, e le, e le tau justify ina fanau a le Atua. E le tau faailoaina tatou, e iloa lava tatou o fanau a le Atua. A o lau tuualalo lea i si o tatou aiga aemaise foi i latou na fesootai mai ma faailoa mai le mea ua tupu, o le, o le loto faafetai o lo o matamata le lalolagi i mea faaleagaga. Pei lava la o upu a le tamaloa o Peteru i le, i le uluai Ekalesia, e oo mai ona aso e gata ai, e omai ai latou o e taueni, latou te savavali e tusa mo latou lava tuinanau. Ko ia tagata foi ia ua mananao e toso atu le upu a le Atua i le mea la e ola, ae le mananao e toso mai lo latou olaga i le mea lea e talanoa mai le upu a le Atua. Fai atu lea i si o tatou aiga, aua le popole, tatalo. Amen. Tatalo le tatou tiute ma le tatou matafaioi. Tatalo ina ia i ai pea le filemu o le Atua, leaga o tatou uma lava o fanau a le Atua. Amen. Ae afai o i ai se aoga o le auaunaga a le Global Kingdom TV i le tino o Keriso ma le au faatuatua, ia fai lena mo le Alii. Ae faafetai, o lea la ua toe faamanatu mai e le Afioga a le Atua mo i tatou i lenei taeao, o le a sau mea o fai mo le Alii? O le a se mea o e galue ai mo le Atua? Leaga e tatau ona tatou mataala, e tatau ona, e tatau ona tatou tulai mai, leaga o lea ua oo i ona aso, e omai ai latou o e tauemu, latou te savavali e tusa mo latou lava tuinanau, ma latou faamasinoina la le mea lea, pei o le mea lea na tupu i le uluai Ekalesia, lau susuga i le faafeagaiga Tito. Yeah. Ua fesiligia e tagata le toe afio mai o le Alii. A o tagata ua uma ona aoaoina i le upu a le Atua. Ua fesiligia e tagata le mana o le Atua. Ua fesiligia e tagata pe moni le toe afio mai o le Alii. O faamata o tupu i le taimi lenei, lea e tupu. A o tagata na matuai aoaoina i le afioga a le Atua. Pei o le... Lea la ua tatou vaai ai i le ata, Ia. O tagata lea o tagata tautele aoga galu i. O faalogo foi i talaaga o tagata, ke, ka ke, ailoga o silafia e le susuga i, a, ia, e le susuga le gavea i luga le ka, ka, ka. Ailoga o silafiaina o au le isi tagata ese lou tago e lagolago le polokalame a le tagata lea. Ou te matamata i tele. Ae ou te fiafia i ana polokalame i ana faasoa. Pe ou te vaai atu ou te faalogo atu e fai latou tāuga. A, ua tau ma, ua e masani na tau ma se tama tasi. Ae ou te matamata ai lava. Ou te fiafia ou te nofonofo ma ou matamata. A o au e te i ua e saunoa mai lenei taeao. Ae ou te faafetai foi lou loto alii Pastor i nai a tāua ma paaga ia na, na text mai. Ma faailoa mai ia tāua le mea lea. O i la lea ou te iloa ai, e moni o le alolofa o nei tagata ia tāua le ta polokalame lea e fai. Malie lava. Leaga e le o i ai ma se mea o faapea o ka, o, o la e matamata atu foi latou e leai ma se mea na, na ta mention ai lea auauna i luga o le ta polokalame. A o le aumaiga o tāua lea e aumai ai, ou te le iloa po o le a le leaga o le ta polokalame. Malie lava. Ia, lea la e manaia ai la le mea lea ua toe faamanatu mai e Tema, Vili. Le i le, e lau koga fika ua o le mea lea ia tāua na ou alofa ia oe, a o le ta onosai ia. Lea fai mai le, toe faamanatu mai le Iakopo lea e muamua, 12. Amuia le tagata o le onosai i faaosoosoga, aua a uma ona tofotofoina, e maua e ia le pale o le ola, ua folafolaina mai e le Alii, o e alolofa atu ia te ia. Amen. Amuia. Ia. Amuia tāua. Ia le. O le ta onosai lava le mea taua. Faafetai foi ia Tema i le faamanatu mai o lea, o le onosai. Leaga o lea ua tatou tilotilo, pei lava ona e saunoa, o lea ua tupu. It's happening. Ma ua leva ona tupu. Malie lava. Leaga o tagata e atamamai tagata, a o le latou faasoa lea e faasoa ai. Ta te iloa atu ai i le mea la e i ai. A o i ai e se tala o ka comment atu ai, na o le nofonofo ma ka matamata. A lea se ka apia atu ai i luga le faatoa tau apia. O le manaia o le mea lelei, o le a sau mea o fai mo le Alii? Amen. O le a sau mea o fai mo le Alii? Ia le. Fesili lava au ia au. O le a sau mea o fai mo le Alii? A lea. E le i lava le galuega ua ou sau e fai. Ia le Atua. Lea ua ou sau e share ma folafola le upu a le Atua, e faaaoga i ai lou faatauvaa ma lou vaivai lea i ai. E fola ai le upu a le Atua i luma i i, a o i ai, la e tele agaga la e manuia mai. Ia le. E te iloa atu lava tagata la e manuia mai, la e fiafia mai i le ta faasoa lea e fai. Ua lava lea. E le o lau mea lea lea e fai mo le Alii. E le lava lea galuega. Amen. A o a ni mea uma o totoe ou te serviga ai le Atua, ou te iloa e fai mo le Atua. This is my time. O le faamalosi foi lena mo tatou i le taeao lenei. Amen. A o le a se taimi ua laga, pei lava ona ou fai atu i lava ia aso. Pau lava lenei o le aso o le tausaga atoa. A o le pau lava na o nei lava le aso o le tausaga atoa. O ananafi is already gone. Yesterday never come. But today, you're already here today. So everything have to do it today. O mea uma ua e iloa e fai, fai nei. A o maua lou malosi. Mai mau fua lou taimi e te tago ai fua e fai fua kala o le isi. A me tago ai fua fai fua kala o le isi faifeau, e le lelei ngā mea. Tago e fai se mea lelei mo le Alii, o le a sau mea o fai mo le Alii? Auauna i le Atua i le pese, auauna i le Atua i le taga o le kikala, auauna i le Atua i le lauga, auauna i le Atua i le avega o se ipuvai ma le isi faifeau, le isi auauna. A, a o le mea lea o le nofo fua ma fai fua, fai fua le isi tagata. A, faamasino. Faamasino fua le isi tagata, e le tago e faamasino ai po o le a sau mea o fai mo le Alii. O le a sau mea o fai mo le Alii? Ou te fesili au ia au, o le a sau mea la e fai mo le Alii? O ou aoga mo le Alii. Mea nga lou Amene. E lagona e lou faanoanoa. E ui lava ina ou faanoanoa, Pastor, ae ou te alofa i lau susuga, leaga o lau susuga e ona le TV. Ina ne i fai au ma, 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 ma mea ua afaina le TV. A o lea ua uma ou Viia le Atua. Ka onosai. Ka inu i ai. Ioe. O lau tala lea e fai soo. Me me lou manava. I got big stomach. Ke swallow mai ai mea uma ou te iloa kiga. Malie lava. Ioe. E i ai le taimi e fanau mai ai. E fanau mai le onosai. Na aumai lou fiafia i le Alii. Viia le Atua. Pei o le le agaga lena i lenei taeao foi lele i le matagofie o le upu a le Atua. A. Aua o le tala lea na ou tufa ma ou faasoa ai i si o tatou aiga ina ua fesootai mai. tatalo, leaga ua oo mai ona aso. O le loto lava ia ia o le a se aoga, o le a se tautua ma se auaunaga o lo o faia mo le Alii. Ia maualuga ai pea le viiga o le Atua. E tasi lava le mea na aumai ananafi ina ua e pei o le o le uiga e pei ona e saunoa lau susuga i le feagaiga Tito foi lele. Lea ta te galue fiafia ae ta te le o iloa le mea o tupu. Ae ina ua talanoa mai si o tatou aiga, o i na vave aga fesootai mai le Agaga o le Atua. Afai na faamatagaina lo tatou Alii, afai na upuleagaina e tagata, afai na feanu i ai tagata ma fetogi maa, ae afai ou te give up i lenei tama'i mea, o ai a'u o le a ou o le a ou solomuli ai, o ai a'u o le a ou faavaivai ai ma le galuega mae'ae'a ma le galuega atoatoa na tū ai le Alii Faaola ina ia maua so'u avanoa, maua se malosi. Lea ua agalelei mai le Alii. Lea la na ou tuualalo i si o tatou aiga, e leai sa'u, ou te le tali, ou te le, ae tatou tatalo, Talofa ia Taiona. aumaia le filemu o le Atua e fusia ai tatou, leaga e silafia e le Atua e leai se upu na pau atu i o magutu. Amen. E, e taua ai se suafa o se tagata, po o se agaga e taumafai e faaleaga se polokalame. Ia, o lea e molimau si o tatou aiga i lenei auaunaga. E omai lava e fai lenei auaunaga ina ia faamalosia le tino o Keriso. E omai lava e fai lenei auaunaga ina ia tatou malolosi o fea o lo o e galue ai, o fea o lo o e punou ai ma e auauna ai i le Atua ma Lona finagalo, ina ia tatou maua le manuia ua uma ona folafolaina mai mo i tatou. Lea la pe ua a'e ai se lagona foi lele lenei, o le a sau mea o fai mo le Alii? Ah. Pastor, e le galo ia au upu o lou aiga. Se ua toe faatepa lava si uso lea i taimi nei ma le galuega lea e fai. Taimi lava ou sauni ai e fai le galuega a le Alii, ou alu ai i ou uso ma ou tuafafine ma vili ou uso la i fafo. Lea la ou sauni i le galuega a le Atua. Ae ou te manaomia se faamanuiaga ma se latou tuualalo ia te au pe ou te alu pe ou te le alu. E le galo ia te au lou aiga, e le galo ia te au ou uso ma ou tuafafine i le latou tala ia te au. Tito, sau e alu. O oe o le lupe faalele o le tatou aiga. O fea lava le loto e te alu i ai, o oe o le lupe faalele o le tatou aiga. Ae tautuana ma oe, e te alu. O le igoa o le tatou aiga le te alu ma oe. O le igoa o lou aiga, o le igoa o lou tama, o le igoa o lou tina, o le igoa o lou uso, o le igoa o lou tuafafine, o lou aiga atoa le te alu ma oe. A faaletonu oe i le galuega, e tau lava lou aiga. Telo e le galo i lou mafaufau i le taimi nei. Mea la lea tagi i lou loto lau te tagi i si uso lea na faitio mai ia te au. Lau toe mafaufau foi i lau vaega ia e faitio agai i auauna a le Atua la e faitio. Talofa e. O ai la tauave? O a upu la e fai i luga le media? O a tala la e fai i luga le media? O le a sau mea o fai mo le Alii? O le a sau mea la e fai mo le Alii? Ah, talofa e la e tauave lona aiga. Mea lena e ala ai ona ou faapea, ana ou loa e tauvalea lou aiga i te au i luga i i, ou te le sau luga. Ae pei ona ou fai atu lau susuga i le feagaiga, se faaeteete lenei polokalame leaga o lau susuga e ona le TV. Mea lena e ala ai ona ou fai mea faaeteete, ou te fai tala fuafua, e faaeteete. Ae ou te le sau foi e fai polokalame ina ia afaina se loto o se isi, pe afaina. E i ai lava tagata la e ta te iloa, ae ou te le o mafai ona ou faaalu atu i luga i i. Aisea? Leaga e le o sau pisinisi, ou taugofua e fai foi se tagata. Pau lava le mea na mea o le Atua, o le fai o le upu ia malosi ma ia manuia ai se olaga o se isi. Ae faafetai i le Atua i lenei polokalame, ma faamalosia ai foi au. E, lea foi ou te penefiti ai. Ah, Amen. Lea ou te penefiti i le polokalame lea. La le uiga o lau tala, lea ou te penefiti i le polokalame. Lea ou te penefiti i le polokalame lea i lou sau, le faaaogaina. A lau galuega lea lea pei manaia le ta, ta, ta autu. O le a sa'u mea o fai mo le Alii. Ah, o le a sa'u mea o fai mo le Alii i nei taimi. Ia, a lea. Lea la pei ona ou fai atu i lau susuga, ia, taofi sa'u. Lea ua tele nai ta fans ia e faafetai mai. Ma ka'u mai ia taua e leai ma se mea o mention atu ai le le tagata lea e avea taua i luga. Mea la lea, ui ia ta popole. Ah. Aua ne i o ta popole, pau le mea, fai le taua galuega. Ah. Talo i ai faamanuia Iesu sa auauna. Ah. Nei foi le valaau mai tatou talanoa ma tatou faasoa, faamalulu atu foi, afai o lea e te faafofoga mai, ia, Pastor, malulu atu ua le faailoa atua lou suafa. Manumanu foi o le alofa moni lena. Ae tautuaga faamolemole, e mate alolofa i lau susuga. Ae malie, o maua isi tagata lagolago o lau polokalame. O se taimi e te live ai i luga i au polokalame na o le matamata ma, ae tau nei e toe sue i luga i au polokalame na e i ai lava lota igoa i luga o au matamata na e, na o le matamata, matamata nonofo lava. E leai lava ma se, na o le pau lava le mea na o le agaga faafetai i le Atua, pe leai se kome le vaka. Ia na o le matamata atu lava ma faafetai i au polokalame. Ia e pei e faateia i polokalame lea ua aumai e send mai tagata. Ia o se faanoanoaga lena, anoanoaga lena ia maua. Ia o le matou tatalo faamanuia le Atua i lau susuga. O oe o le tagata na mua i malae. Ia ou te iloga foi e va, e va latalata le ta va ta te va ai pe a na ta te, na e te le i malamalama i le tagata lea e tautala atu. Ae a tau se mea na e oo atu ai i oe e latalata atu le va mea na, na e, ia, na e oo atu i ai, ia so i se taimi. Ia, o le faasoaga o lenei aso. Malo, faafetai, viia le Alii. Viia le Atua o le lagona lena i lenei taeao ina ia tatou maua pea le filemu o le Alii ma le agaga o le galulue faatasi. Maua le agaga o le fefaamagaloa'i. Aua e pau lava lea o le mea na aumai e le Atua ia te au i le aso ananafi. Ia, ae o le tulaga ia i le faasoa i lenei taeao ua ou usu mai foi ma ou faasoa atu ai i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, ona o le, o le faafetai o le loto i le Alii, a, leai la, o lea lava e matamata le lalolagi i mea faaleagaga. Afai o i ai se, se aoga le auaunaga ma le tele o auaunaga mo le lalolagi, viia le Atua. Ae faafetai le Alii, na te aumai le malosi, na te aumai le onosai, Amen. ma ia faamanatu mai ia te au, lau susuga le faifeau, Aua ne i galo ia te oe puapuaga o le Alii Faaola. Amene. Pei lava la o le tagata lea o Peteru. A, Yeah. ina ua taitai atu le tamaloa, a la e faasaga mai lona toalua. Manatua le tagata lea na faasatau e u i lalo le ulu ae u i luga vae. A. Yeah. Lea la ua avatu ma le, ma le, ma le tamaloa i le taimi lea o le a faasiotia ma Lea la e tu ai i ma le fafine. O le tala lea a le fafine na fai ia Peteru, Peteru, ia e manatua puapuaga o le Alii Faaola. Amen. Ah. Fai mai loa ma Peteru i le aualii ana vatua ia. Aua ne i faasatauroina o au e faapei ona faasatauroina o lou alii. Ia lea na taunu. Pei o le lagona lena, na oo mai loa puapuaga na faafitauli. Ah, faafetai i le Alii. Ah, manatua le Alii, manatua puapuaga, manatua mea leaga uma a tagata na fai i le tatou Alii. Ia lea e maua le malosi, aua o le upu moni, ta te le o auauna e faafiafia se tagata. Ah, ta te le o auauna e faafiafia se tagata, a o le auaunaga, ina ia fai le upu a le Atua ma faamanuiaga i tagata. Lea la na faamalosi ai le tamaloa ina ua oo i le taimi o le uluai Ekalesia, fai mai le tala a Peteru, a, ae aua ne i lilo ia te outou Ekalesia e tusa i luma o le Alii le aso e tasi ma tausaga e afe. Amene. O le taimi nei o le salamo a, po o ai lava faifeau, o ai lava salamo, ua latalata mai le Malo o le Alii. Fai mai lea o le tala a le tamaloa, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Faapei o le manatu o isi tagata i le mataupu o le faatuai, ae a? O lo o onosai mai lava o ia. Ah, La e onosai. La e onosai mai lava le Atua. ona ua le finagalo o ia ina ia le fano se tasi, a ia oo tagata uma i le ola e faavavau ma le salamo. A, o le agaga lena, a tatou vaavaai la i le fuaiupu lena 10, mai ae sau le aso o le Alii pei o se gaoi i le po, e, e mavae eseina ai le lagi ma le gogolo tele, e teʻa eseese ai foi o mea na fai aʻe ina ua mu, o le lalolagi fou ma galuega, o le lalolagi foi ma galuega o i ai e susunuina lava. Lea la, a lau susuga o le faafeagaiga Tito, o le Salamo lava. Salamo lava. O le a le matalasi o le lalolagi lenei? O le a le tele o a tatou mea, taavale fou, fale fou, ofu fou, e mavae atu lenei lalolagi. Ah, o le Salamo lava. O le a foi lou atamai po o le a lou poto i Amene. Ae a faamaualuga lou loto i lou atamai ma lou poto, e tatou te oo uma i le Salamo. Amene. A e le iloa faamaulalo, po o le a lou tamaoaiga i le tino ma lou tamaoaiga i le agaga na i ai, ae e le iloa faamaulalo. Faafetai ua Ua tailoa faitau Tusi Paia. Amene. Faafetai foi ua tailoa tautala i O lau faafetai tele le i le Atua alii Pastor. Ia, ia le alii. O lou olaga e le o se olaga na aoaoina lelei. E le o se olaga na faapea na lelei ni aoga ma a. E le o se olaga foi faapea sa alu ni aoaoga foi na e Ui lava lea tatou o lea sa ta aoga i le atapi. Ae le i iu lelei sau ou aoga e pei o lau susuga lea sa sa iu lelei lau lau aoga. Amen. Ia a o le faafetai i le Atua. Viia le Alii. Ah. Amen. Faafetai i le Atua o lau susuga lea na iu. A o Ia viia le Atua, o le faamalulu atu i si o tatou aiga o nisi foi o tatou malo o lo o agai mai lenei taeao. Ae o le, o le faamanatu lena mo tatou. O le savali lena o le talalelei mo tatou. Aua ne i galo ia te oe Samoa. Aua ne i galo ia te oe lou atunuu pele, Kerisiano, le, lou aiga i le talalelei. Ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po. Fai mai lava le tala a le Tusi Paia, e mavae eseina ai le lagi, ae tatou faalogoina le gogolo tele, ona tea eseese ai foi lea o mea na fai a'i ina ua, ina ua susunuina e le Atua ma mu i le afi. Fai mai a, o le lalolagi ma galu ma mea uma o i ai, e susunuina lava. Mea la lea tatou faamalolosi. O le a sau mea o fai mo le Alii? Faamalosi. Le a se mea ua tofia ai oe e le Atua? Auauna ma le faamaoni. Le a se agavaa, le a se tomai, le a se meaalofa ma se taleni ua faameaalofaina ai oe e le Atua? Ou te faamalosi atu i lenei taeao lou aiga, taimi o le tatou galulue. Leaga e i ai le taimi e mavae atu ai le lalolagi ma mea uma o i ai, faapena ona susunuina i le afi, sau ai le atalii o le tagata, pei o se gaoi i le po, ia tatou mataala, ia tatou loto tetele. O le tala la lea a le aposetolo o Peteru na ia faapea atu ai i le uluai Ekalesia, Ia tautuanā ma outou, leaga o le, o le Atua lea tatou te auauna ai, o le Atua o le lagi, o le Atua o le lalolagi, o le Atua o lalo ifo o le lalolagi. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, Pe faapefea la outou amio e tatau ai le amio lelei ma le amio atua? O a mai lau amio? O a, o a mai le tatou amio? Amene. Viia le Atua. Lea la ua talanoa mai le upu a le Atua ia te i tatou i le taeao nei. O a mai lau amio? A lea ua tupu? Po o le a le lelei o le tautala a le faifeau, le a le, le faauuga a le Atua, matautia o le faifeau i le upu a le Atua, ae a leaga le amio? Le a le mea e te faaleaga ai fua le isi ou uso? Le a le mea e tiga ai fua lou loto i le isi ou uso? Amene. Kauga lelei le tatou amio. A i ai ni faaletonu, Se o le tagata e i ai le, le, le faatofalaiga ma le, ma le tofa faale-Atua ea, e talanoa, e faasoa, e aumai le finagalo. Ae le o le a? Ae le o le faatasina i le ala. E le, e le, e le o le amio lena le finagalo ai le Atua, tulou, o se upu e to ia te au, leaga lea ua fai mai le tala a le Tusi Paia i upu a Peteru na talanoa atu ai le, le uluai Ekalesia, Sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po, e mavae eseina ai le lagi, lagona e tagata uma le a, gogolo tele le pu a le Atua, pe a ilia le, le, le pu faauma. Ona a lea, ona te tea eseese ai lea o mea na fai ina ua sunuina e le Atua i le afi o le lalolagi ma galuega uma lava e susunuina lava e le Atua. Lea la ua aoao mai foi le Tusi Paia ia te i tatou, pe faapefea la outou amio e tatau ai le amio Atua. Ia, e le o le lelei o le lauga, e le o le lelei i le faiaogaina o le tupu a le Atua, a ia sili la outou amio. Amen. Ia, ia le Alii, na e fai mai e a le tala a le Tusi Paia, fai mai le tala a le Aposetolo, o lo o faatalitali atu ma naunau atu ia aulia mai le aso o le Atua, e tea eseese ai le lagi ina ua mu, e liu suāvai foi o mea uma lava. A. Amene. Viia le Atua. O mea uma ia na folafola mai e le Atua. O mea uma na faia e le Atua, e liu suāvai foi o mea na faia ina ua mu. Ia, lea ua lamalama faaiu le ta polokalame foi i lenei vaega o le taeao. A lea e manaia le vaega lea ua ta i ai nei. O le amio, a, nai ngā i le fuaiupu ngā 12. Amene. Ia, ma le agaga faaaloalo. Malie, faafetai lau susuga Pastor. Lea ua faafofoga atu ma faalogologo atu lea ua e saunoa ma taua le mea lea o le a le le o se lelei o sau lauga. I lo lou iloa o le Tusi Paia. Ia. A o le mafaiga e olaina o le mea la e fai mai le Tusi Paia. E le taua le lelei o lau lauga, le taua lou iloa ma le atamai ma e taulatoa o le Tusi Paia. E taua lou ola i le mea la e fai mai le Tusi Paia. O le a le tatala foi le masina fai? Walk and the talk. Ia. Talk and the walk, walk and the talk. E le taua se iloa o le Tusi Paia ma atamai ma Amen. nofonofo ai. Ia. Pe ta te valea e ta te le iloa Tusi Paia. Ae o ka tu luga ta te sau e kau se mea le manao ai le Atua. Taua nga le Atua. Amen. O nei mea uma tatou te faia ma nei galuega tatou te faia e mu uma. Amen. E oo lava le taimi e sumu ai tatou leaga a. Ia. E tatou te oo uma e tofotofo tatou i le afi po o faailoa tatou i le auro, auro o le afi. Amen. A o le mea taua, e taua le tatou fealofani. Ia. E se lou fiafia i tapaaga ia e omai i luga. Ia le alii. E leai se taimi seia o ka vaai atu ai o omai tapaaga aemaise na o tala ta te fiafia ai ma faaoso ai lota loto fiafia. Amen. Faafetai o lea ou te vaai atu o lea e matamata mai nai ou aiga ma nai ou tagata o le matou nuu i i le a. E sau lau tala pasta e te i au ka fiafia e ta te sau polokalame. Ia o tau faamatalatala le lou tauavega o le taimi e le faigofie e fai faaitiiti lava le galuega. Le galuega pe pe toaitiiti le galuega a o te fai faaitiiti leaga o la ua i ai le igoa faifeau. Ia na foi te faalagilagi o le taitai o le o le Assembly a Australia, Queensland ma ma Samoa, a ma Niu Sila. Pe ma te taitai ai le, le Assembly a Queensland, Australia ma Samoa ma Niu Sila. E le, e le tele whakamala. E le o le kofi. Ah. Ai ou loa ola i le mea mei le Atua ke ola. Ia ou loa foi savali i le mea le tautala ai. Ma ou savali i le mea la e finagalo ai le Atua. Amen. Ah. E le o lou poto la e tau le Tusi Paia ma, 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 ma tauloto mai le Tusi Paia i se mea lea. Ah. Ae le mafai ona ou ola ai ma le mafai ona ou savali. Amen. Mea foi lena e ala ai ona ou te talanoa au le mea ou te iloa ou te ola ai. Le mafai ona taogo fua e faamasino fua le isi tagata. A o foi se auauna la e faamasinoga o le mea a le Atua. A o ka ita ia, tago ka ita e, a le, o le a sa'u mea o fai? O le a sau mea o fai mo le Alii? A o le a foi sa'u a'u mea o fai mo le Alii? Ke mafaufau a'u ia, pe alu a'u ia e suesue se mea ou te iloa taulelei ai a'u mo le Alii. Afai o la e feikai tagata i te au lou alu e ma lou sau luga i i, ae ese le manino o le Tusi Paia. E igasia foi outou ona o lou igoa. Ae alu e talai Iesu i le auala e itagia oe. Leaga o le talaiga ia o le mea e itagia. Leitio foi Paulo a igasia, a o Paulo foi, taimi o Saulo tamaloa o le tagata matua sauā i le finagalo o le Alii, sauā i tagata. Ua igasia e tagata nei tagata o Paulo. Leaga galuega na fai. Ai ua suia le igoa o Saulo. Ia vaai la i ai. Na toe Salamo. E se la le mea na taua le mea lea na tatalanoa i le Salamo. Taua tele Salamo. E tatou o i lalo. Koe koe pe pe ke se i lalo. O ka te le fia alu ni. E sili o ke ka ikalo ka level lei ma ka ma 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 ka miki. Leaga o ka miki le ka faatusa Iesu e faapena uma ka miki o ka miki o ka miki o le lagi. A tatou le o la i lalo e, e, e milo faakasi ka miki i lalo i. E, e isi e a koe ngā mea lea, koe ngā lagona lea, ngā lagona i susu lea. O lagona o ia e, e atamai. O ia e poto Tusi Paia ma koe o kau koa a Tusi Paia kau le kola Tusi Paia i ona luma e kau koa a koa mai. E o a le Tusi a Nifai la le ua ngati kau koa mai. Ia e faafetai i le Atua o le a mai pe le Atua faasoa mai pe le le Atua se se mau o Tusi Paia foi ka talanoa ai pei o lea mau. Ave le mea lele o lenei le au pelei ua outou faatalitali i le ia mea. O lea ia outou finafinau ai lava ina ia maua outou e ia ma le manuia. Ua le pona ma le lē matauleagaina. Mai vaai. Le pona, lona uiga, e le tatau ona i ai se mea faaletonu o le ta auauna. Ia le Alii. E le tatau ona i ai se mea faaletonu e tauleagaina ai taua. A i ai foi se mea e tauleagaina ai ona o le finagalo o le Atua lea e tauleagaina ai taua. So e ta te le popole la. A lele fai mai le pona, ua le pona ma le ma le lē matauleagaina. Lona uiga e le tatau ona matauleagaina taua ona o le finagalo ona o se o ni mea leaga. Amene. Ae a matauleagaina taua ona o le finagalo o le Atua. Ia. Ta te fiafia pea taua. Amene. Ia, e lelei lava tauleagaina o taua ma tau le pona ma tau le matauleagaina taua ona o le finagalo o le Alii. Te le popole la au i ai. Amene. Haleluia. A ia outou manatu o le onosai o lo tatou Alii, o le olataga lea. Faapei ona tusi atu ia te outou o Paulo lo tatou uso pele, e tusa ma le poto ua foaina atu ia te ia. Faapei o ana tusi uma lava o lo o talaina i nei mea, o i ai nisi upu faamatalagatā ua faauiga ese e tagata e le i aoaoina ai. Ia vaai la i ai. Amen. O le manaia o lea, e i ai upu e faamatalagatā ai, e faauiga seseina e tagata. Amen. Ia vaai lenei sofa lele, le sofa, ka te le iloa faamatala le sofa, a o lea ua fai ai taua e le sofa. E ka te le iloa e taua po o le a le uiga o le sofa, ma le a lea ua ka te le avea foi i luga se uiga. Ae na fai sausaunoaga alii pastor i le sofa i le taimi ka talanoa ai ma ka faasu. E leai ma se mea. A o le valaau mai taua e leai ma se mea na, a. O ka, pau lava le ta talanoa, faafetai i le Atua i le galuega auauna a le Atua, sa pugogou ma gogomagu i le Atua. Leaga tau e manaia. Ia. Leaga ta tau e manaia, faafetai atu e ta, ta talanoaga ia ia. Faafetai i lana galuega au, pe afai o lea na, na tatalo. Afai la o lea na ita mai e ita nai sofa le Samoa, lona uiga la e leai ma sana galuega, e leai ma sana mea o na tatalo ai, na manatua ai Samoa i lana tatalo. A o tatou ua matua pele Samoa i le tatou tatalo. alofa pele Samoa iā tatou. A o le ta faafetai lea na fai, faafetai i nai matua matutua o nai alo ma fanau, nai tama ma tina la i luga o le ea, aemaise o nai auauna totofi a le Atua po o fea lava sa nonomanu ai, o le ta faafetai lena lea sa fai. Ua tali le Atua ma to manu mo Samoa. A. Ia, se na toe faasoa lenei aso. Amen. Agalelei mai le Atua. Amen. Lea la faauma fuaiupu ia e tolu ia o le tatou faamavae foi lea ma si o tatou aiga. A, na la e faaauau i le mea lea e gata ai lau faitau, fai mai. Ma ua le ua faauiga eseina i tagata, ma ua le faatumauina, faapei o isi tusi foi e oo i lo latou lava malaia. O lenei le aupele, ia outou faaeteete ia te outou, auā ua muaʻi loa e outou ne i taitai eseina outou i le sesē o e faaletaupulea. Tou te paʻu ai le mea sa outou tumau ai, a ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto a lo tatou Alii, o lo tatou Faaola lea o Iesu Keriso. Ia ia te ia le viiga i ona po nei ma ia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. E se le manaia o le, o le faamanatu mai o le upu a le Atua mo i tatou. A, ina ia, o le upu na ia iga, ina ia muaʻi loa e outou. Lale ua pale mai le lagi le uluaʻi ekalesia. Amen. Lale pese mai le lagi tagata na, na latou oti faamaturo ona o le talalelei. Lale patilima mai Peteru i le lagi. Amen. Lea na ia fai le ekale, lea le ua oo mai lenei taimi, a. A lea. Le moni ma le faamaoni o le upu a le Atua. A ia muaʻi loa e outou, ne i taʻitaʻi eseina outou i le sesē o e Faaletaupulea, ia o lea lava e toatele le au faaletaupulea le ia nei taimi. Mai. E le, e le toaitiiti le au faaletaupulea le ia. Ia ae ta tatalo pea mo latou. Amene. E i ai lava le taimi e galue ai le mana o le Atua, ma agalelei ai le Alii e faamatala ma toe faamama. Te iloa lau tala, Pastor. E nofo lava ma ou mafaufau pei e, o ita sa ua gata ua sao ai kalapau. A o laitiiti sa ou faia mea tamaiti. Ai ina ou tagata matua, ia ua fai loa mea faatagata matua. So logo ina sa tatou i le lalolagi ma fai mea a le lalolagi. Sa tatou laulau vavale ma fai uma tulaga uma e pei o mea ia fai le Lea la ua tatou matutua nei, ua tatou sue ese mai ai ma le mea na tatou ola ai. Ua tatou iloa lelei lava fika tatou mafaufau i le mea pei ua tatou fai ma le ava, fai ma le faaaloalo. Te tatou si o tatou atunuu a. Ese le taua ia te au o le tatou aganuu, o le faaaloalo. Faaaloalo i le tatau i le faaaloalo. Ma le mea lea o le igoa o le ava fatafata. A. Lona uiga o le a? O le ava le isi fatafata i le isi fatafata. A. O uiga o le faafesagai fatafata i ai loa i le isi fatafata, le isi fatafata ava i ai. A. A laitiiti le isi fatafata, tatau ona iloa ava i le isi fatafata matua. O le mea foi lea pe a tatou nonofo lava ma pei o Samoa ia ua olaga aganuu ua matai o la e i ai le tofa ma le faautaga e pei o le tau tatalo tau e tau faaataata uiga o upu. A. O le faatusatusa taua mafaufau pei foliga mai foi lele o le upu lea o le ava fatafata e ese le taua o le fealofagiga. Amene. E le mafai ona soalaupule ni mea pe a aumai le patua o le isi ae aumai le patua o le isi. E ala ona lelei soalaupulega o ni aiga ma ni mea uma, ina ua ua faafesagai fatafata ia. A lelei la fatafata ia soalaupulega o se mea, oka le manaia. E faapena foi la le tatou va lea tatou te i ai i le taimi lenei, i luga o le galuega a le Alii, ma luga o le media, social media ma, ma, ma faasalalau. Amene. E tatau foi ia tatou ona tatou maua le mea o le felagolagomai ma le feoeoeai i le moliga o le finagalo o le Atua. Tatau ona tatou faia se mea e, o lea tatou te taumafai ina ia faalautele le finagalo o le Atua. A, manaia le tautinoga na ou faalogo ai i po anapo po o tatou ananafi foi na ou faalogo ai i gagana lea na sau mai totonu o le Maota. Ua le o faa pito tasi se aulotu se ekalesia, a, a ua faa alu faasoloatoa i ua tele lotu, ua tele le gospel lea ua salalau i fafo. O latou na lea ua tele ina faataleleleiina le talalelei i le lalolagi atoa. Aleluia. E le o ngai tala manaia na, ngai news manaia na le aumai. E le o ta te le o lavea koe la lena i le, i le, i le fesili lea, o le a sa'u mea o fai? O le a sau mea o fai? A lea o lau galuega lea e fai, o le faatalaleleiina ma le tatou tatalo. E tatou te nofo lava i atunuu i fafo, a lea lava e tatou te tatalo lava i le Atua, manatua tupulaga i alo ma fanau a si o tatou atunuu. Tama fanau a Samoa la e o e taaalo i fafo. Tama fanau a Samoa la e talai le talalelei i fafo. Alo ma fanau a Samoa la e i Samoa. Alo ma fanau a Samoa la i totonu o falepuipui i Niu Sila, fea lava le mea la i ai. La e manatua i tatou tatalo, e le galo. La tatou te manatua tagata la i le falemai, tatou te manatua tagata la i le falepuipui, tatou te manatua tagata po o fea ma le taase ai, homeless, whatever. La e manatua e le tatou tatalo. A le tatou tatalo a maumautu, ia aua ne i toe oo i ai alo ma fanau a le tatou atunuu, aemaise o nai a tatou fanau. A, mea la na lea e galo i tagata, le fesili lea, o le a sau mea o fai? O le a lau mea na e fai? O e tatalo mo lou atunuu. O e tatalo mo lou aiga. O e tatalo mo lou aiga na e nofo tatalo mo oe na e te alu e ave le talalelei. O le a se sou lagona i lou aiga la e nonofo taputapuai mai, a la e te alu e ave le talalelei a Iesu, ae le o lelei na ave. E le o lelei na momoli le talalelei a le Alii. O le a ni ou lagona? O a ni ou lagona na e te lagona ai pe afai o na te alu e momoli le talalelei a le Atua ae le o lelei na momoli. Amene. Ua fai ma fai ma le faamasinoga. Ia le Atua. O le faamalosiga o le taeao lenei. O le a sau mea na e fai? A o le a foi sau mea lea e fai? E le galo ia te au upu o lou aiga na aumai, nai ou uso ma ou tuafafine e tuu i le va o lou loto, o lou mafaufau. Ou te nofo ma au, ina ne i ou sasi i le galuega a le Atua, e sasi o lou aiga. E le galo ia te au, Pastor. Tau ave pea ou te manatua pea. Amene. Faigata ona aveese lou mafaufau. Aisea? A o le taimi ou te sasi ai, ua galo lou aiga. Aemaise o faifeau o si ou nuu, la e taputapuai mai Samoa. Pe ese lava le tapuaiga, ae i ai lava faifeau a lou nuu ma lota mea na ota fanau ai, la e taputapuai mai alo ma tama fanau a le matou nuu lea e salalau i atunuu i fafo. O le tatalo lena la e fai. Mea foi lea o e faafofoga mai tama fanau a Samoa, fea lava le mea na e te alaala ai ma e nofo ai, manatua oe o le lupe faalele o lou aiga. Vaai le gagana, toe faamanatu foi i lenei aso. Vaai lau gagana faamolemole. Afai foi o i ai se gagana ua sasi, le a se gagana ua paopapa i lau faafofogaaga a maua nei ma le uso auauna, comment mai, tau mai se mea ua faaletonu i le auala lelei, ma te iloa ai foi, o le gagana lea e faaletonu. Ona ma iloa ai lea, o le tagata e moni lona alofa lea e fai mai. Ae o le mea lea na ma keke'i atu aumai ae leai, ua ma toe matamata ma toe ki ma toe ki se i fai po o le a se mea o ma tala na fai. E leai ma se mea e tasi. Ae lea e maua ai, e sao ai lea o le faasoa lea si mafie lea o Ana. Mai Ana o le, o le sofa la na ili totonu o le Maota Fono e le o tatou na ilia sofa. Malie la. O le sofa la e ili totonu o le Maota Fono, e le o maua lea na ilia. A lea e pue mai ai o le e pe ka te ata e faafefea. Ae pue mai ai le le ata na pue e sui faatonu ma tuu i luga le maata na mafiafia ina ua uma le ma galuega. O le ma faafetaiga na ala ai ona fai le maata ma tuu i luga, se i toe faalautele atu ai le moliga o le ma faafetai i le Palemia fou, Palemia filifilia o Samoa, aemaise le Palemene a Samoa ua filifilia. Lea na toe momoli atu ai le ma agaga faafetai. Ia, e avatu foi ma lau faafetai mo uo paaga a lenei polokalame, lea e matamata mai ma momoli mai le agaga faafetai ma le faalototele. Faafetai. Ma tatalo ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Faamanuia foi i auauna a le Atua lea e mai matau atu lea i luga o le polokalame. Ia ma tatalo. E leai se poto, e leai se atamai, e leai foi se agatonu ia te maua ma te faagatogiina ai ia outou susuga i feagaiga. Auauna a le Atua, o le tatou galuega fai faatasi, tatou ifo pugou ma fakaagisi i le Atua, aua se manuia mo tatou atunuu o Samoa, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Amene. Ia, malo, faafetai le faasoa, aua o le upu lena a le Atua mo tatou. Ia tatou faaeteete, ia tatou mataala, mai laia o le pei ona faitauina le upu a le Atua mo tatou, ne i taitai eseina outou i le sese o e faaletaupulea, tou te pauu ai le mea sa outou tumau ai. Tumau le mea ua uma ona aoaoina ai tatou. A o le fuaiupu lena e mulimuli o le fuaiupu 18, fai mai, A ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto a lo tatou Alii o lo tatou Faaola o Iesu Keriso, ia foi atu ai ia te ia le viiga ma ia oo i le faavavau. A. O le upu lea a le aposetolo Ioane i le lana tusi i le Ekalesia, faapea, A o outou, o ia te outou le faauuina ma le paia, ua outou iloa ai foi mea uma lava. Faafetai i le faauuga a le Atua. Faafetai i le mamalu o le Atua, o a mea e oo mai, o a mea tatou te faafesagai, Ua ia te oe le malamalama, ua pupula o tatou mata faaleagaga, tatou te iloa ai mea uma o lo o agai mai ia te i tatou. Ia, ma faaiuina ai le tatou polokalame malu taeao faaleagaga ona o lea foi ua uma le ma taimi, tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Fiu mo le tatou polokalame o lenei foi aoauli, ia aemaise o polokalame faatulagaina o le tatou auaunaga i lenei foi aso. Ia manuteleina Samoa le atunuu pele, manuteleina outou faiva aemaise foi ia outou faiva alofi aao i lenei aso, tonu o aiga, tonu o nuu, tonu o alaalafaga, ia ae faapea foi outou faiva i le Malo o le tatou tautua lena i le Atua ma Lona finagalo. Momoli atu le faafetai tele, faafetai atu foi i le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Tito, ia i le malaulau foi i lenei taeao. Aua le laulauina atu o le malu taeao faaleagaga mo oe. O le a sau mea o fai mo le Alii? Auauna ma le faamaoni. Faamanuia tele le Atua si o tatou aiga. Le a foi se tala ua laavale ma ua paopapa i lau faafofoga, ia o le tele lava o taimi o le tatalo e matua atu i ina le auaunaga i lau titi faitama Samoa e magalo ai se upu ma se tala ua le logo malie i lau faafofoga. Sili ia ona leoleoina o tatou loto, ma ia maua se viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. Ia ona faamuta lea o se faamatalaga i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma le faaauauina o tiute ma faiva. Tatou feiloai i le tatou manaia o le manava o galuega. A. Ia maea le tatou malutaeao faaleagaga lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Fiu mo le tatou aai maino e mamao le ala agai atu foi lea o le tatou polokalame galuega o le leleiga mo tagata uma, saunia e susuga i le faiaoga ia Auvai Suisala, ia faapea foi le tatou laoai a le Tupu o lo o tapena mai ai le Aposetolo ia Misa, ia ma agai atu ai foi le tatou manaia o le tatou taulaga afiafi, ia o le tatou polokalame Samoa ma le galuega faamisionare ona taualuga foi lea i le tatou misionare mai Isaraelu, ia le tamaitai ia Lise Afele mai Ava i le tatou polokalame o Isaraelu le nuu filifilia. Faamanuia tele le Atua ia i le faauuina o tiute ma faiva o lenei aso mai ia te au nei, pea foi le auauna a le Atua, le susuga i le faafeagaiga ia Tito, ma te faatofa atu. Soifua ma ia manuia. Goodbye.